aprangsi pini nilitum katsa hampanga songpen pini laki ni pai isi pai acik lolo suri inira ikora home ini August 1 2023 dak bolong komaji PHIB long je perang KMA non apor nilitum kedopon lalo asi pidap pinangan apor pen nilitum katsa hampang song gitu executive member tuman cetong si ke claim ke dam je puthak Karbiang long along ko pisi ilitum ke claim ke dam dun je puthak pinangan cingkrung cingsai lo labang solong ke cingkrung ke cingsai amei long ni tum ka cetong katsa claim rapet Kong Chun Bang Rang Sina Terom Secretary Hong Terom Lapen Administrative Kecipedu Nai Bangku Joy Rongpi Asangho Lapen Ladak Nitum Bang Rapet Lo Assembly Katsa Assembly Committee Long Pen Youth Akong Chun Bang Agustin Hanchu Lapen Nilitum long Lapuson Kecipiduk Nei Nilitum Pana Ju Piolo Lakaduk Kawin Nilitum ke claim ke dam Kecipiduk Nei Along Sian Nok Bielson Alang Litame Nilitum long nang claim Alang La Ju Piolo Pupe Alang Li Men Tom Hanchu Lapen Anparta Ladak Bolong Komaji Langper constituency a committee a president hai Roelson Teron Lapen Kong Chun Bang George Inti Lapen lang litum ladak a members doan alang litum pen labang so pinangan pedap nilitum baji kebra chitim mapor pen pinangan cingkrung cingsai cingwai la si pinangan itu ke cingkrung cingsai pen teblong si non pothot nang litum perangke atumaphan nang ka chupha pen nang letu nang cetong dona tuhan aprangsi duan media klembang kubang pi atum aphan katsa hampanga song pen nang letu phan kurbang kupi jolo lapen nang letum son suri nang letum makam mena kam cipikok si nilitum nang cohang nang copapen nang cetong dona pot nang letum phan itu niat long pen itu nang letum phan kardom pejo ponlok la sipini nilitum la executive meeting long kachirai pen upcoming ma ke wangji along ko PPC event PPC ni tu kachingwai pen ke claim pon jima labang so aputha ka phan kachingwai pen kachirai alam the nang litum media thengno pemrat karbi anglong sulangdo rat atum phan ta ke pachini pen je rat atum long kachirap titu dun je phan ko PC ke claim ke dama labang so aputha abangke nilitum kon Chunbang katsa lembangku rang sinateron alang lipensi nang litum media thengno pini nilitum ka chingwai la pen ke claim ponji along ka chirai alam phean nang litum ma thengno jai pu pusi non alang lipan bangsi la kadu ka ve alang le pathan konsi alang lipan RTP no choro par long ne ko ke hai non lipan porna pe control ko lasi pini bangso phirang ke mai long na chitong dun kapre ka channel pen phirang ke dum han sitame karbia kardom pajurik lo kardom lasi patuda por phai ke pen nil dum bangso executive meeting along kachingwai on la pen non kache para alam the bangala puhelo resolution bang mili nang litum han lam the nang here people the house resolved that the Katsa will stand and fight for the people of Karbi Anglong to claim their land rights, which is their constitutional rights under the 6 scheduled areas, and will urge the KAC authority, land and revenue, to distribute free land pata to every household. The Katsa will urge the authority to give free land patas of 10 bighas to every indigenous habitant who is the native to the land. The meeting resolved that the Katsa will look into various issues under Land and Revenue Department, and the Gulf Circular must be transparent
regarding the fees charged for applying new land pata so that the citizen is aware and no officer can cheat the poor and the downtrodden. The meeting resolved that the CATSA will stand with the job scam victims under Forest and Environment Department till the victims get justice. So point ke thoman sinilitum bang so chingwai ponet pen non kaceparai pon alam pian bangkela anul. Si labang so thap alang lipen je ni tum ke claim ke dam ponji alam the kacerai alam the jai pon lo la si nili tum labang so puthak ke chingwai pon nang kok alam the la pu hello pipot ma kulutang te dia longle philang ai hin piposi radapan arja pidunang pu ke chingwai nang kok alam the la hello longle alam ki Karbiang long jutun e pleng on e tang lo lapen ilitum methang Karbiang long pu ilitum pisar pusar pen kido ilitum so karbia tumbang ke non ka ha ing long atok anu kido lapen especially ilitum langdam sinang border ke do karbia tu puana jir kiding phi pu pen ke do kecepiduk kedo laan kecepaning ding ta no anta pota Karbiang long council pen pota pipe kasi pota ke pipe dat pen non longle phelang ai hin Karbiang long longle phelang long prung sei charbo sei lo la sinilitum katsa phang song pen kachingwai pen akime council phanta ke chirap dunji la pen methang Karbia khe je arjo dingklui pen methang a hem arit bhiti pulo hem ka chuki ma dimanta so Karbietum pota chilong lela lasi non longle ahin council pen je midu ka chipinangji rada tu midu ka chipinangji hala midu ki pinangji bangke latum chingwai si pinangan ki pinangji aphaya bangke ador pe batlo lasi nilitum katsa ampang asong pen kipu ke jongdam bangke Karbiang long along le phelang methang long ri long pat chirai kom nangji pulutang te ilitum ladak ke do Karbia tuma phan ilitum phi sarpen hai phi pu pen ilitum ke do dim anta nilitum kachinia teng pete no anta potawi sita ladak aku pangbar dame ilitum Karbia tu mentune penke doa di methanga khe along ri podi mangke methanga tum bangke apotai paktawe sita me ha Bihar pen Rajasthan pen ke wang konane Afghanistan pen ke wang pathan ta ho konane marori mane Bihari tumbang ka hatung ka don tin ta medi pota bangke long et pulodang te itu makar bi fan pipot lo pota piune det ladake isi ilitum kamon thidam hanukrung pen Karbiang long arada tum kamon thi pen itum ladake chiklem nangje bangke non setame lapuson hello pinangan isi nongno son mandet tahai tanili tum niye pondet po ahok alam nili tum kebok pon thap lapu kalidat tahai nang tum kado weda chini la pen media court im da chini non isi pangbara lam lo baka pangbara lam lo ahok alam lo non pini pinap ang bong non kahuri sei alam the bangke longle phelang ai hina bangke council pen lapuson hello je nane solar project onane solar project lapen ihin da thu bangke litum Meghalaya border along le alam lapen ladak litum Karbiang long pen ladak hojai long Karbi ahoy alam lapen kai mat ki judun ege pleng e suluk sudak dover Nagaland la pen Karbiang long adu ya hoy along le alam la si mathadam pe me pulutang te jong si ke cheng non ke ningkan ko an lo ne council nang cari tang lo ningkan trok si ke par tang lo bondi ningkan trok si ke par tang lo te ke cheng ahut Karbia tum ki ja leader tumbang mesen kamatha kengding ingcholim posonte doan methang border ke do Karbi tum phan an lapet inglong atok ano remote areas kiduk det Karbia tuma phana mega ve no ve Karbia tum phan methang longle phelang humpurtia bang
isi evidence polo ba ini tuma phan lake ituma hatiar pota bangke pota le pietang poson te pini ke Karbi Anglong pen ho jai aduya hoi chi chini ne pujok loje po nile tungka ma thada ma teng le pute ke cheng ho pen Karbi Anglong district Nanglong lo tang pu pen Meghalaya la pen Karbi Anglong abordara long akar bi ke do hadak do ana tuma phan medi pota council pen piet poson te aduya hoi ko dak lo ne puchi pujok loje po Karbi Anglong la pen Nagaland border long talason rakhak haladak border ke dua Karbi atuma phan injin sora lake tum long ri long pat long le phelang kerai ko ma tum lo pu mathara hatum phanta pota aprang pen pidet tangte isudet council pen isudet asonte pini rak Nagaland la pen itung Karbi Anglong a border ko dak lo ne a border no anta chichini nelang pujok loji polo asi council apha ni le tung ka chuningri bangge council nong ke jo lapu kali kita me council tum ke the ke rea tum chai desi ke chari lo even secretary atum ladak secretary an ke Karbi Anglong autonomous council secretary atum an ke ECS ke mana tum side ECS atum side hek ser reset ke thek pime atum mati tapi polo hala mathak krang ke nili tung ki puda malam ke lasi non ke alam lo non ha dak ilitum parkhwa pen non ha lahorian an labang so forwe nang krong put atowar ladak anta rat atum ha men tu pen ne mina a hem do vek atum aphan hala tuma bang pota ka ve pen jok alang le tum ham parju je pen apong lo nang tu media along pen ani le tum thek long bom lo tamen ni le tum ninje je pen lang pu pe pen lang so sardun de pen lang tapi ni labang so example long ni tum pu det po a hok ala mati di komane a hem dak dolo ta hem pu tum chi ne pin a hem pu tum bang amen ave komane amondora supo amen do kok mane mondora a hem asora purial tum amen si hadake do kok are ili tu methang sukarbia tu methang pota ke claim ji ke hadang namjari a hot ke hem pu ta do nai tang pute non ka la hai tum phan parju je pin si la hai tum longle ame thang ame nong ekachijo la sini li tum pinang an labang solong le alam kinang klang lo non labang so situation hot bang ke rat tum chirok tok do si ili tum me thang long ri long pat chirai kom nang ko chirai kom ja bidi pote koson lo dharna do chot sorsar chot abang kalidet nangi lapo sini li tum kamatha bang ke do ana Karbi aphan do ana Karbi hem tu na phan ladak lag isi tong do ne lak ni ne lak ket ne heta e don pen chirikep apota bangke council pen ake joy pota isunang ko lapen aku lake itung ke long ja right do mati emet hanga council de sik schedule aron ateng pen pinoi ki piaja ko nganom to aposi labang so nom sa teng pen pinon po bangse council dum han kipul lasi nili tum bangke pini labang so bukulia IB along nili tum katsa ham phang song tum pen pinangan cingkrung cing sai ti bolo pinang anajur keding chuning la pen pining ang bong anta me long le phelang alam ki thepi khangyang lo nan ne roda hem a phila phana joine nong solar project a joine rat atum hi kar council tum pen si kachi bohong nang tame rat pen council ki siben nang ko mati ho lasi labang so long le phelang abang ke rat atum aphan ki do a hem hitiamen pen hem ka chukim hem a hitiamen pen je kavidet je pota kavidet kavilang atom phan an nili tuma bangke nili tungki puja bangke rat along chi songpo labang so bangke ni tungkeng kam chi yordun poposi la kadu ka veni tum chingwai ching sailo la si nili tum un vekji la pokali sitame aron do ko apa aron ateng pensi council tum phanta me tuning ri pipo la si la sarkul plido Karbi Anglong Sulunyan salkul lapen dipu salkul lapen dak phuluni salkul lapen dongka salkul lasi council atung la poson si claim nangji claim joy claim chong hu bang kalida nangji lapen corruption bang avedat nangji longle phelang hin bang ke corruption avde nai longle phelang hin bang ke chujor chong hu hedat nangji jat claim on chitame longle bang ke pavir vedat nai council atum bang longle phelang pen lang tum chular le det nangji company to ma phanta lasi nili tung ka pheret do ka bangke jong si labang solong le phelang Karbi atum non ke ili tum hatiar pulo ili tum
ilitung labang so kaci arisim ni tumta dakar biang long long ni tumta long le phelang do po arisim abang ke nong ke ilitung so kar bibi nong ke dukila ka to makar bibi nong to bang ke iride ngawe mane tuhan potai pipedat mati pota ka bitum sike ongke inglong atok ano de rural areas urban areas remote areas on non la sini le tungka chuning ria bangke la sarkul liang bong along tin setame ni litum la son si befom ke summit pen dang lok ni litum methang arong tin an chipiduk don si je kavidet akorti injer tong pan e don pen e pak labang so pota ke pe isu je pan ni litum rong rupanta mi lutsi labang so befom bang fill up isi labang so befom bang ke litum rat pen chito pak se asarkul tin along ni litum labang ke summit people lagi rata tu nang kidun saya mitang hempun nang kidun si asal kul tina long ni tu isi asal kul long dengsi ni tu labang so katsam pang song pet kacisong pon yupan tu cirai pon lo lapen labang so mupen ili tu kacitan pon tang asal taksi je nili tu laki opos la pukali je ahok lo kacing turja warsai pan ke company da wanang po council la tu industry da nang bahai nang po lada setame labang so company labang so industry ba non solar project along nilitum me hengno baladak bilong le nilitum pupe setame council atum mang ke thekire side posi merit la pen demerit abang lang nangi mati a hopet al bangke athe ladak adang thidung nang ko solar project apa tang te la solar project nang bi kok pen karbiang long arat kuan lo kaching thurun po kuan lo warsai ke long run po ko pilo voreng warsai ladak bang ko ana phan lo ke long ji ahok lo jong si ladak chiri aparo body ma 1000 ma 18000 bighas pute mathatha 18000 bighas along jong si isia company solar project solar atom phan pidet pute je 18000 ke pialar karbiang long je unemployed atum phan de youth atum phan riso ijang atum phan kopilo daga benefit kedo kopilo ili tuma phan ladak local je ili tum dakar biang long asor phan kopilo etum phan benefit kedo kopilo ladak merits kedo jike ahok lo laan company pulotang te isi bangke lalo lapo ana scheme ke the project ke the yong sinang bi lo pote karbiang long ariso ijang atum pinangan voreng warsai abang long dun tahai mini nili tum lake merits Allah hadi kimi ke nodo lapo si labang so skim nang bisonte pinangan riso ijang atum ladak ke chong dada warsai long dun tahai mini mane bang ke levar ke pangthai ko ne ke saphala hai do tahai mane bang la ana dang ke the company policy solar project policy saru phale get ta dunang ko pot mane ke security guard ta nang kok tahai lata chong da dun long tahai do tahai mini karbiat do lason kapre do tahai meni sitame apo hala dimirit sta mathanai mati labang so a solar project nang bi kokpen karbiang long kaching thur jima kiwir jima ka develop jima destruction do jima council tumang mathanang ji lasi project lo pomat council tumta deng ham bang ta kalidat nang ji aja da kam claim ta me rata phana posi rata tum phan lang si rata tuma benefit ta lang nang ji rata tum ka ching thora sai ta lang pon nang ji la si solar project ka long ni litung ki puji bang ta lalo la si ni litung amun mar lang lo non ke long li bang si nang ke kom lo nang ki vir lo la posi ni litung ka chi song ye bang ke jat ta bu pe lo je karbiang long akar bidoan ahem tun da tom phan e don pen cirikep kota bangke council pen akijoy ronang po lake nili tumle ki pokali council pen siki caktang mati pota atom tin hanta akijoy pen ron eji polang tumke caktang do mati council pen kacirai je council atuma masi authority department authority person atuma si kaninje lagi lapo si rat atumta itumta kenangji atumke cihang dunang kogi posi non ke rat ajo ini pen pinang anak kisung teglong posi nili tuma bangke labang so pota bangke edon pen epak bangke ronang po ake joy pen la pen aku la so pota council tum pidat tame la tum lost le kosong lo ke lost po
แต่สารงต้องมาได้สินี่ตรงกิปูบังเกจงสิnon atteng non recently order ulai tangdo la tum je revenue department pen je midu kipabat hadi jong si Karbi Anglong long cheklo yon ang bong jong si pota ki mi lak hini ke thoma tuma phan adon ten phan chiri ke pota la tum ron et poson te puthot a cheklo pen la tum revenue ke long je akrol tangka si council revenue long ji ini tum ta midu ke pipo mati pota yong sia ke joy pilu pota te hala pota long ini tum khayuna ke pipo mati chiklo yon khayuna si kon anlo ni tum Karbi Anglong ke longji ente labang so akhayuna labang so revenue ke long ke council tum development claim ilong po mati la so revenue ke Karbi Anglong tum si chirungji mati di Delhi puthai nang nilo mati Delhi sarkar la phan ke ba state sarkar phan ta pinang nilo mati council revenue ko council tum along si tangkali po mati nang tu mata thadon atum edon pen ciri cap atum panjong si council tum cipiduk cipelak aning kemi pen kiduk kelak dom han ron det posonte rad atum je pota men pen latum khayuna ke cipi bek jimati ciklo yondi ciklo yona khayuna si kon anak krol ne bang dui lada council lo la si tax alang tum tax rongji tax analang tum manglo rad phan pisung waret tax ke hang paruhum waret labang ta kaliden nangji rada phanta kipi pen kipi pen ko alang tum ke en tu labang so bang ta dunai mati di give and take bang dunai mati non ke rada phan awar sai bang thot pe lang tum ke do tang rek waret non ator piso waret labang ta ni tu mang ta si don du e ba ning sam e pu bang si mata si rada tum pi tame nang le tum fat ke claim nai council tum bang jong si revenue along revenue tax long le tax peso ji potante first nang le tum Karbi Anglong so Karbi atum phan an kidu ke lak la pen atok anu ke do atum phan la pen specially border ke do Karbi atum phan an pota isu no kali pote non anda me labang so long le hoy ke bang kanang pet bompo nili tum kamat hadam ke la lama si pedap pen itu ngecingki cengwai pen ke ciperai ke la halo la pen sulang do Karbi Anglong atum phan ta nili tum ke pacini kang tung bang la halo la bangke ni tum long le phelang ahin bangke ni tum chisong pidun po la pen adon tin pota ke pelong jia phan bir fam pen danglok bir fam amen ke tok pi pen ha sakul office along ke jama damji ke thon damji ke submit damji an ni le tum chi do don si mo council la phan an pe le pen council la tum la son si council long is meeting long alang tum executive meeting long chi rai si la bang so Karbi Anglong akiduk kisung je edon pen e pak puta bang ke pinang pu bang sini tum sudak pen kachuning ri pedu ponang ko sini tum chi rai pon lo la pen nomor ke thom along pinia ke chingwai ke chingsai resolution nomor ke thom along bang ke jitu ajur dingklui pen ningkan isibak ta du ikoglo pinangan atum nilitum phan aning ke oi mate nilitum phan ningarlo aning kang samsia tum ta du ikok ta hailo mine pinangan arada tum sitame nilitum ta labang so hormu bang tum ning hangali ke cheng pen tame kachi song pi bang bomang ke je forest along jitu job scam illegal appointment aputha kedam tang 2022 March cheklo penang cheng si pining an kenikan si an par ep lo lasi atumi degang bong abang ke aku nili tumta news nang le tum media thengno pen nili tumta nang le tum birta ka pachitak pen birta long thulo je council atum isia decision en lo ba lang tum order issue tang lo labang so order abang nili tumta nang le tum along news along pen si lang long lo thek long lo labang so a news abang thek long si nili tumta ako pinikaning yedun thu kang tung abang ke hoglo daga bang ke nili tum ke hang pia bang ke jitu aron repen punang poglo illegal appointment ke chot krei labang so tangka maha ke chupi pen labang so kagos ake joy duplicate lo ba xerox copy ke pachot krei aku pi a joine pen pinangan kisung do poglo kasi labang so kisung bang ku bang pidum phani ni tumta chisong pidun lo labang so ka chisong pen ili tungki pu bang ke latuma phan jada bigi pen setame latum phan boreng awar sai tho vek nangji council la pen department hini chingwai ra je
163 nilitum hada ke samit bangke ta do pik nilitum pulo do pik la penitum council phanta pulo prabjin pengklemon kali lipote lake council dun ta nong junuk klang de ji la pen arleng ke the tum seta mi involvement ko ko si mu amen klang rok ji la pen officer to mata dak kachirap do department officer forest officer atum dak ahok pen nitum jong dak lo ning nang oi rinon alang letum kachirap do alang letum meng ke klem ra posi la po an ke klem long posi la hai ta memo a rat atheng no klang eji klang de ji ni letum pe klang tung ti ni letum batai pulo la si ni letum pu bangke hala kidu kisun ke podat atuma phan jat ahin beta latum phan nang letum council authority atum department tum aroma teng pe ning sai ra latum phan ka chong dat awar sai kovek nang ji pulo la si non la so teng pen council tum si pinan cingkrung cingsai lobon la si non bang adang letum bang ke klem tu yang deng anang ke klang rat along nang ke klang puplo da bang la hello je hala obijit rabha kipite kang alang le obijit rabha je PCCF alang li trainer alang li kidu una hot kupi ma kipiang bong ana bangke terminate at si non fresh interview pedupo pulo labang so order bang ke nang le tum news along penta ni tum thek long lo la si labang so ateng pen pulo tum pen ni tum bangke council atuma phan ka chuning ripi so dak pen ka chuning ripi kan tum bangke hala kidutang atuma phan abang ke phan et pen bang kalang tum kapinanga na kiduk kisung do kokji laposi jat ahin bang sitame ke claim tang akorti injira bang ko tum phan ana bang ke legalize puri lo tima setame alang le tum han ka pachilong phot pen alang tum phan kaya teng kaya mang ka pachu claim long ye phan bang ke council tum un an pen bor ipon nang ji lakeni le tum ninga klong phan tum phan chuning ripi dun lo lapen alang le tum la puson hello ningkan ke ningkan pho trok si ke claim pen mane ke loan en lo polo ja lo la sini li tum phan setame pinangan tum ni nang oi lo pinangan ni le tum phan la puson alam da nang le sitame ni li tum council phan ka chuning ripi bangke je kedutang atum phan an bangke ke claim bo ma korting je tum phan bangke than ebra nang le tum hala tum phan ta piponon bo bangke ni li tum la puson bang jong porpe sitame hala dak arona teng pen atum ka ching sai long la puson arona long puri det ba arona long dupon kok ta hai mene asi authority ba jitu legalize ka kurilo nga bangke isi bangke ilitung kado vita ka sitonu nang yang hekla ta dukok setame ni litung ka chuning ripi bangke hala 163 atuma phan ta non na bangso interview long dodon setame apuna chak pen nang litum kang hon kang isolang litum pulo la tumamat pachi claim long thot nang etame ni tum council arona teng pen tum claim nang kokpo la bangso ke claim along bangke ni tum hatum hata consideration pedopon pupu bang lang litum alam chak rada phan ki chak do la posi la bangso alam chak teng pen kachi claim je phan si pini ni litum bangke council atum phan hala kidu kisung atum aphana joini nili tumbangke kachuning ripi la nombor ke thom resolution lo mangke nili tum opo no daklo athe ajo include penang chi song posi alang le tum non la bangso ang den final ason ta haipo alang le tum non ke adet ani anta pinelang tum hot tanglo advertisement aphan la pen interview ke padoi phanta me arni apor la tum hot tanglo la posini li tum bangke sudak pen ka chuning ripi dun bangke la hello je hala kidu kisung la pen la non ke claim bo matuma phan setame puthot ka pachi claim long je phan ni li tum sudak pen la tum phan chuning ripon lo la si pini ni li tum nang li tum phan nang chupha pen rada phan ka pachi ni kang tung ni li tum ka chingwai ka chingsai pen ka chirai pon agenda bangke la puan hello